Moni habari nonse, tukupitilizabe kuona pa Yohane chapter 15. Pa nthawi ino tikhala tikuwerenga kuchokera pa verse 4 pakana tikalekezera pa verse 17. Tipemphere. Lilemekezeke dzina lanu Yehova chifukwa muli nafe ndipo mukumva ndi kuyankha mapemphero athu, ingakhale kuyankhula nafe. Kayankhulani nafenso pa nthawi ino pamene tifuna kuwerenga mawu anu. Tapempha zonsezi mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Verse 4. Khalani mwa ine ndi ine mwa inu. Monga nthambi singathe kukhala, singathe kubala chipatso pa yokha, ngati sikhala mwa MPESA. Motere mulibe inunso ngati simukhala mwa ine. 5. Ine ndine MPESA, inu ndinu nthambi zake. Wakukhala mwa ine ndi ine mwa iye, ameneyo abala chipatso chambiri, pakuti kopanda ine simungathe kuchita kanthu. Ngati wina sakhala mwa ine, watayika kunja monga nthambi, nafota, ndipo azisonkhanitsa nazitaya ku moto, nazitentha. Ngati mukhala mwa ine ndi mawu anga akhala mwa inu, pemphani chimene chilichonse muchifuna ndipo chidzachitika kwa inu. Mwa ichi alemekezedwa Atate wanga, kuti mubale chipatso chambiri, ndipo mudzakhala akuphunzira anga. Monga momwe Atate wandikonda ine, inenso ndakonda inu. Khalani m'chikondi changa. Ngati musunga malamulo anga, mudzakhala m'chikondi changa. Monga ine ndasunga malamulo a Atate wanga ndipo ndikhala m'chikondi chake. Izi ndalankhula ndi inu, kuti chimwemwe changa chikhale mwa inu, ndi kuti chimwemwe chanu chidzale. Lamulo langa ndi ili, kuti mukondane wina ndi mnzake monga ndakonda inu. Palibe munthu ali nacho chikondi choposa ichi, chakuti munthu ataya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Muli abwenzi anga inu, ngati muzichita zimene ndikulamulirani inu. 15. Sinditchanso inu akapolo, chifukwa akapolo sadziwa chimene mbuye wake achita, koma ndatcha inu abwenzi, chifukwa zonse zimene ndazimva kwa Atate wanga ndakudziwitsani. Inu simudzandisankha ine, koma ine ndinakusankhani inu, ndipo ndinakuyikani kuti mukamuke inu ndi kubala chipatso, ndi kuti chipatso chanu chikhale, kuti chimene chilichonse mukapempha Atate mu dzina langa akakupatsani inu. Zinthu izi ndilamulira inu, kuti mukondane wina ndi mnzake. Ndeti kuona kuyambira pa verse 4 pa akufotokoza Yesu uja kuti ifeyo ndife nthambi. Nthambi zimene zili za MPESA ndipo zikuyenera zibale chani? Zikuyenera zibale chipatso. Komano nde chinthu china chimene sakuchibweretsa, chimene mwina sitinachione bwinobwino kumambiriro kuja, akutsindika kuti ineyo pamene ndili MPESA, inuyo pamene muli nthambi, inuyo simungakhalepo popanda ine, kapena simungabale zipatso popanda ine. Chifukwa chonena zokuti nthambi, maganizo mwathu mutiye tizilingalira mtengo, kuti nthambi ya mtengo pa yokha kuti ngokhala pa mtetete pa mtunda chonchi, palibe chimene ingachite. Nkomwe olopata khazi kuti mwina panayamba zipatso zija sizingapambane, zifa ndithu, chifukwa choti pazokha sizoyima pazokhayi, sizinakhalepo zoyima pazokha, zimadalira mtengo uja kuti zikwanise kukhalapo ndi moyo
komanso zikwanise kukhala ndi zipatso. Ndapapa Yesu akutsindika ndithu potionetsera chithunzithunzi chimenechichi kuti ngati wina sakhala mwa ineyo watayika kunja monga nthambi ameneyo nafota. Akuti ndipo izizi nthambi zimene zimafotazi zimanyala zimapezeka zoti zafa, zimasonkhanitsidwa, zimatayidwa ku moto. Inde ngakhale kuzigwisa ntchito ngati nkhuni kophika. Timakati ngati timatsatsa toti tatani tija, tafa tija, tanyala tauma. Nakunenanso apapa Yesu chimodzimodzi kuti ifeyo ngati sitingadalire mwa Yesu patokha utumiki sitikwanitsa. Nkomwe unena bwanji kuti ugwira ntchito ya Mulungu koma usadalira Mulunguyo? Sungapambane. Komano apapa akutionetsera kuti ifeyo ngati tingapambane mu utumiki wathu pamene Yesu akutiyitanira mu utumiki, tikadalire pa Yesuyo nthawi iliyonse. Chifukwa chonena zokuti ifeyo ndi nthambi ya Yesuyo. Nkomwe timatchulidwa kuti Akhristu. Akhristu tikutchulidwa Akhristu chifukwa choti dzinalo likuchokera kwa Yesuyo, kwa Khristu mwiniyo. Kusonyeza zokuti patokha sitingakhale, tikuyenera tidalire pa ndani nthawi zonse? Tikuyenera tidalire pa Yesuyo kuti tikathe kupambana. Ndiye akunenanso chinthu china tikaona pa verse 7 akunena zoti ngati mukhala mwa ine ndi mawu anga akhala mwa inu, pemphani chimene chilichonse muchifuna ndipo chidzachitika kwa inu. Akunena zokuti mawu ake akuyenera kukhala mwa ifeyo. Tikuyenera kuti ifeyo tizidalira, tizipanga meditate pa mawu a Mulungu, kumalingalira pa mawu a Mulungu, kumawerenga, kumakhala ndi nthawi yowerenga mawu a Mulungu kuti mawu akewo akhale mwa ifeyo. Ati ndipo mawu akewo akakhala mwa ifeyo kuti tikuchita malingana ndi mawu ake, komanso Yesu akakhala mwa ifeyo, china chilichonse chimene tingachipemphe akuti chidzachitika kwa ifeyo. Ndiponso mfundo ina imene ili yofunikira kwambiri yoti tisayidumphe ndiyonena zokuti akunena Yesu kuti ati pakuti kopanda ine inu simungathe kuchita kanthu. Ifeyo ndi anthu ofowoka, palibe chimene tingachite mwatokha. Tiyenera kudalira nthawi zonse pa Yesu. Chifukwa chonena zokuti mmene tanenera muja, mmene